Praise the Lord. Hallelujah. Aji moi puribo thaka tu Proverbs chapter 5, verse 1 to 23. Dimag kotha. Rendi pura hoshiar. O ami laga chokra, ami laga kotha khan ke hunibi, ami laga dimag laga kotha khan ke hunibi. Tini hoile apuni thik pura adat khan ke cholabo aro apuni laga kotha khan pura bujibole paribo apuni laga dimag ase. Dusra manu laga maiki laga muk mau pani pura bi mitha hobole pare aro tai laga chuma khan olive tel pura bi norom hobole pare. Hoile bi, jitia sob hoi jai, titia khali tita aro bikha khan hi thaki jai. Tai apuni ke niche moria laga prithibi te loi jai. Tai juntu rasta te jai ase, utu moria laga rasta ase. Tai jinda khan laga rasta te najai. Tai berai thake hoile bi bujibole napare ki hoi ase. O ami laga chokra, itia ami laga kotha khan hunibi. Aro ami ki koi ase, etu khan ke napahoribi. Enika maiki pura dur te thakibi. Tai laga ghor laga dorja te bi najabi. Apuni jaise koile, apuni ki sonman paise, etu dusra manu khan pabo. Aro apuni jawan homoi te morom nathakia manu khan laga hat te moribo. Hoi, nachinia manu khan apuni laga dhun saman khan loi lobo, aro apuni ke ki nimite iman bishi kam khan kurisile, etu khan sob dusra manu khan loi lobo. Apuni laga mangso hardi khan puchi jabo, aro apuni bikhai kena moria laga bisna te humai thakibo. Aro apuni kobo, "Ami kile hikia nai? Manu khan ami laga galti khan ke koa homoi te ami kile hikia nai? Ami, ami laga master khan laga kotha khan mania nai. Ami tai khan ke hisab kuria nai. Achanak itia ami sob manu khan laga age te sorom pai kena thaki ase." Apuni laga nijor maiki logote biswas pura thakibi, aro apuni laga morom khan khali ekla tai ke hi dibi. Dusra maiki khan pora pa lora swali khan apuni ke olop bi bhal nakuribo. Apuni laga nijor lora